Salom, oras madihita saluhutna. Kami sian perhalado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang, doho selamat beribadah tusude ruas nihuria naro madohoti parminggota sadarion tarlumobi turuas nihuria naodope parjolo sahali madohoti parmingguan di gerejaon. Rap mahita majagahon hatomanon ni parminggota. Tabongoti ma parsawarata dohot Tuhan debata di bagasan dame dohot las niroha. Mari di mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dohot Tuhan Yesus. Ianggo poda na diau dang au na punasa, poda nini namar suru au doi. Molo adong manang ise nama bahen lomo ni rohani amai, potoon nido taringo tupodai, manang na sian debatai, manang na huhatahoni, sian rohakku sadiri. Sadok, nani dok ni surati, akka batang aek na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya.
Ale Tuhan di bata pargogo nasohatu dosan nasokal jana nabonar. Dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha. Alani hupangido hami tuho, sairamoti hami asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai tugu-tugu hami marhite-hite todim asa uduk, serep, tubuk jala burjuro hanami diadopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, ahudo jahuba debatam ninna debatata. Dang jadi marakub ahu bahinomu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa naadong. Ido sahatna atong mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapi gima lagu pujian manangkor sian punguan ama.
Mari dihita. Tatopoti madosata martangiang mahita tu debata. Ale Tuhan dibata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sama dosa nami. Sude dangadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apu lima hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosata. Adong do dihita si Tuhan ni malim nasongoni nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna diaka nasadok ro tu dibata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakun nasida. Hasangapom ma di dibata na di Gijang. Tagi pigima lagu pujian sian Glorify Choir.
Mari demahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel diari mingguta minggu pasapuluhon dung Trinitatis tersurat di Yohanes onom memuka maisian ayat 24 sayat tu ayat 25 tajahama margati soring. Asa dung diida na toropi na sodisi Yesus nang akasisian nape dibongoti mamuse aka parau jadi Roma roh tuhuta kapernaun mangalului Yesus. Jadi dung jupang nasida ibana di bariban di tawi di nasida madongana guru salihari rohoro tuson. Dunguinin na Yesus ma mangalusi nasida tutusi tutudo na hudokot tuhamu dilului hamu peau dada ala naung dapot rohamu tadai tung alani nabu surido hamu na mangar roti i. Unang ma sipanganon na ulos na pagalamu alay sipanganon na iyan rodi hamu na sarili na nanay ngayon ni anak ni Jolma itu hamu ay iba na do dihatid pon amay dun. Dunginin na nasida mamadok ibana. Dia ma bahenon nami asa hulahami akka ulaun lomoni rohani debata. Dungin ninna nasida ma asa dia ma tadda bahenomu si daun nami asa tung porsea hami diho aha diulaho dunginin na Yesus mamad do nasida si tutudo hatakot tuhamu apala si Musa mangalehon tuhamu roti nasian banua gijang damangido mangalehon dihamu roti na tutu nasian banua gijang. Gabe didok nasida ma saitong maleho tuhami ali Tuhan roti si songoni. Ido sahatna martuado akan natumangihon hatani debata jala na piopsa. Amin. Tapi gimana lagu pujian sian ina Kamis.
Mari dehita. Tidak kumaha porsiau tai, songon na hina tidak kun di dongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia, andorang soabuhan. Ido tuhata na tumaun na birnit di pangumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua no toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamu di debata jahuba amanai pargugu na suhatu dosani Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di ton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho di haisani dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak na mate, doho di haluluan na sorasuda. Amin. Labi gima titing na masa, dohot na laho si pamasaon ni huriata. Titing Huria HKBP Resort Sentosa Samarinda, Minggu ke-10 Dung Trinitatis. Topik minggu, debata mangalehon sagu-sagu hanguluan tubang sona, Minggu 4 Agustus 2024. Naparjulu partangyangan sektor.
di hari Selasa tanggal 6 Agustus 2024 di Patupa pertanyaan sektor di sektor Tulu di bagas ni keluarga T. Siburian Inang Boru Pajaitan. Di sektor 5 di bagas ni keluarga R. Bajar Nahor Inang Boru Sigalingging. Di sektor 7 di bagas ni keluarga J. Simbulun Inang Boru Sihotang. Dohot di hari Rabu tanggal 7 Agustus 2024 pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga Situa R. Upusunggu Inang Boru Siburian. Di sektor 4 di bagas ni keluarga Dr. Hasilain Inang Boru Lubatubing. Doho di sektor 6 di bagas ni keluarga BT Manulang Inang Boru Nenggolan. Alamat Boy Mataida di Titing ni Huriata. Ralat di sektor Tulu, alamat di Ser, na seharusnya alamat di sektor Tulu, di perumahan Villa Tamara, blok G4, nomor 03, Jalan Wahab Sarani, Samarinda. Napaduahon, namar ulang tahun. Hobar data na masuk tu Huriata, torok ni ruas namar ulang tahun di Bogasan Mingguon, torok na 70 hatak. Hata ni di bata imana tersurat di Yohanes Sada ayat 12. Alai manang piga nama jakon ibana, tusido di lehon huaso, asagabe anak ni di bata nasida, akan na porsea di goarna. Tusude ruas ni Huriata namar ulang tahun, upasahat kami, selamat ulang tahun, panjang umur, bebatama nama dongani, dohot nama masu-masu. Nomor 7, anak lahir. Dari Sabtu tanggal 27 Juli 2024, di basa-basa hot tuhat tado sadada dana boru di keluarga F. Sihombing Inang Boru Manik. Ipas do danaki suang-suang ni natorasna, maringanan nasida di Jalan Puri Indah Gang Abadi, RT 08, nomor 07, Sungai Kapi, termasuk pelayanan sektor 5. Nomor 4, rapat undangan. Pinangido ma tusude panitia okumene inklusif asaro madohote rapot ima na dipatupa hari Senin 5 Agustus 2024 pukul 10 manang pukul 6 inganan di konsistori. Pinangido ma tusude panitia asa madohote rapoti. Nomor 5, baptisan kudus. Di hari Minggu tanggal 11 Agustus 2024 pukul 10 di Patupa Padidion Nabadia kuartal kedua. Pinangido ma tuakan atoras naing mabuan yanakon na tardidi asaro marguru tardidi ima di hari Kamis tanggal 8 Agustus 2024 pukul 14 manang pukul 2 maringanan di konsistori. Persyaratan membawa surat keterangan menikah sian gereja untuk anak pertama. Tusude keluarga nasa luar kota nasoruas ni HKBP Huriata asa dibuan ma surat hatorangan sian Huriana asal. Nomor 6, pemberian ulos 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 11 Agustus 2024 di Permingguan Arian jam 10 di Patupa pasahat ulos turuas ni Huria
naung marumur 70 tahun. Ulos di pasahat tu inang nyonya si hotang boru tapubulun sian sektor 2. Nomor 7, perayaan HUT ke-79 HKBP Sentosa. Sadarion pukul 3 wit dipatupado perlombaan volley dohot badminton. Volley putra regu B, grup B, sektor sada versus sektor 5. Volley putri grup A, sektor 3 versus sektor 7. Volley putri grup B, sektor sada versus sektor 5. Badminton ganda putra grup A, sektor 6 versus sektor 7. Badminton ganda putri grup B, sektor 1 versus sektor 5. Badminton ganda putri grup B, sektor 8 versus sektor 2. Badminton ganda putri grup A, sektor 3 versus sektor 7. Nomor 8. Pendaftaran katehisasi SIDI tahun 2024-2025. Telah dibuka pendaftaran katehisasi SIDI HKBP Sentosa tahun 2024-2025. Bagi orang tua yang ingin mendaftarkan anaknya untuk mengikuti pembelajaran SIDI, dapat mengambil formulir pendaftaran di konsistori dengan melampirkan fotokopi akte baptis, pertemuan dohot parguru SIDI di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10.05 manang pukul 3 maringanan di gereja HKBP Sentosa. Nomor 9, gotong royong pemasangan umbul-umbul dan bendera merah putih. Pinangidoma tu panitia tahun okumene inklusif HKBP Sentosa tahun 2024 asa di Patupa ma gotong royong kebersihan lingkungan gereja dohot memasang umbul-umbul dohot bendera di lingkungan gereja HKBP Sentosa. Nomor 10, Basar Mahasiswa Universitas Mula Warman. Sadarion di Patupado Basar Mahasiswa Fakultas Fisik Universitas Mula Warman, kegiatan di Patupa demi menunjang kegiatan menyambut keluarga baru fisik tahun 2024 pinangido partisipasi sian ganup ruas. Nomor 10 sada, ibadah full timer dohot keluarga regional 2. Di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10 WIB di Patupa ibadah pangula nagotiki dohot keluarga khusus regional 2. Maringanan dibagas ni keluarga pendeta MA Tapubulun Inang Borusiagian maringanan di HKBP Tenggarong. Laporan keuangan 4 Agustus 2024. Uria 45% ditambah non sentralisasi 21.120.212 rupiah. Pusat 55% 16.702.400 rupiah. Pembangunan 2.109.500 rupiah. Kategorial 500.000 rupiah. Pengeluaran Huria 2.650.700 rupiah. Pusat 16.702.400 rupiah. Pembangunan 300.000
Rp50.000. Saldo kas per 31 Juli 2024 Rp240.227.941 Saldo kas pembangunan per 31 Juli Rp9.32.622. Saldo kas kategorial 31 Juli Rp10.140.750. Jumlah saldo kas keseluruhan Rp245.110.310 Pelea tahun dohot iura pembangunan, laporan keuangan panitia pesta pembangunan, dohot titing parhepengon, boi mata ida di lembaran titing naung diser tuhita ganuk. Di pasu-pasu tuhata ma huriana mauliate. Tapasahat ma piliata sada A dohot sada B, hut ma marendehita.
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam horas madihita. Tajakon mabarita nauli di Parsaurata di Minggu Sadarion di mana tersurat di 2 Musa bidu 10 mamuka sian ayat 2 rodi ayat walu. Hujahama di tonga-tongata songnon mahatan itu hatta. Jadi marmungut-mungut ma sadok luhutan ni hala Israel dopak si Musa. Dohot dopak si Aaron di halongonani. Didok hala Israel matu nasida. Tung somate hami dibunuh tangan ni Jahoba di tanah Mesir. Dinahudul hami di labung hudon akan namarisi juhud. Dinabosur hami mangan sagu-sagu. Ay ditogihok kamu hami ruar tu halongonanon. Lahu mamunu sadok luhutanon aturaparon. Dunginin na Jahoba matu si Musa. Ida mah parookku matu hamu udan sagu-sagu sian banua gicang. Asa ruar bangsoi jala di papungu sae sadari nai. Asa ujuni nasida manang turuton nasida patiki manang nadang. Alai jupang pauno mariohon paulion nasida mah nabinuan nasidai gabis lopi mai martibakon na pinapungu nasida sadari siapari. Dungi didok si Musa do si Aaron ma tusudi hala Israel. Bodarion ma boto omuna Jahoba parwaro kamu siat tano Mesir. Sogo manogot ida omuna ma hasangapon ni Jahoba. Ay nunga dibege ibana parungutungutom muna dopak Jahoba. Ay tungise mahami pola ubahit tung marmungut tamu dopak kami. Aku ni didok si Musa mah. Mula dilehon Jahoba juhud panganom muna bodarion. Jala butongan mangan sagu-sagu manugok nai. Ala naung dibegi Jahoba parungutungutom muna. Na marmunguti hamu dopak ibana. Ay tungise maanggo hami pola. Dada dopak kami hamu marmungut. Dopak Jahoba do. Ido yanggo sahatna. Akadamang dainang suang soninang remaja na posobulung na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sa pangatusiod do hita di ngulu hapor siyaota. Namadok dak siubeon dang siubeon suha-suha ni panarihon ni debata. Bukan hanya sebatas makanan kasih Allah kepada kita. Alai lubi sia si panganuni. Ito pa debatado hita nunga di paradi hanguluatta. Secara perdagingon, secara kebutuhan sehari-hari. Barangkali adong duhita na mangat tulu hari sadari. Mga manugot arian dohot botari. Mulo diak kana marsahi mah busa 10 hali mga sadari. Aleutik-otik. Alina pasti kebutuhan kita secara perdagingonon ikon cukup do. Hidup bahin molo so cukup si panganon ragam do na masa. Lumobi dihita halak Batak si panganon ido dasar niaka parjupangan. Ala disudiak kaulaun ni halak Batak di atas ni si panganon do pagkatayoni. Seorang danak rotulang nah ba buah si panganon mangan tardidi mangan maka tidak kon haprosiaun mangan
Dukoni marhasohotan mangan. Amuse mate mangan. Mangokal holi mangan. Horna mangan dua batak. Gitu. Ala itu nunga bagiannya kau parsaorani memang ikom mangan to. Itu bahin ditongannya ka jabu akai natah diguari dui akka parbahul-bahul nabulun. Jala partataring nasora mitup. Parsakalan nasora marsik. Para maktiar nasohea balunon. Artinya rumah tangga itu, seorang ibu itu harus pribadi yang buas mangalehon. Apalagi mak dijabu. Hidup bahen macelas dorohani si matuana mulu ringgas parumain na mangalopa. Amin. Alen waingon burjudu bah parumaikon. Dang dope dapot dikina mangan ngadong besi panganon. Alai dibereng sona martimus dapur. HP mengandalkan goput. Pistardo parumain nai. Akadamang dainang sian jami taon marsiajar mahita taringot tu holong ni rohani debata tu hita. Holipdo pangatusion ni bangsa Israel taringot tu hajong-jongan nasida songon bangso ni debata binahin ni siubion. Dan disadari nasida bahwa mereka adalah bangsa Allah yang telah dipilih khusus. Tujuannya adalah supaya oleh mereka Tuhan dipermuliakan. Asa gabi pasu-pasu nasida tu sude portibion. Ido anggo tujuan semula Allah memilih umat Israel. Allah yalani subionon gabi sude tu sinasida hadirion nasida. Dang dia tu sinasida sakap ni debata paruar hon nasida siam Misir. Bahkan manari pari laut nabidangi bola dua di bed debata ainunga pro tentara nasi perau lahu mengalili nasida mengalubah nasida tapi Tuhan menyelamatkan mereka dan disadari nasida bahwa mereka adalah umat yang khusus dipilih Tuhan. Dung 10 nomari di halongonani mulai menasida marungut-ungut. Bekal yang mereka bawa dari Mesir sudah mulai habis. Bahkan tidak lagi terpakai. Ay mulu si panganon ulat 2 hari dang bui bita tabu panganon ni. Mulai dui maruap bau. Alay mulai menasida mar mungut-mungut. Dingok nasida mak di Mesir dahudul nasida jonok tuhudoni marisi daging jagal ina suang-suangnya kasagu-sagu mereka tidak pernah kelaparan ima dingok nasida ala di halongonani gabi tu si Musa manasida marungut-ungut ibu ko hami tu halongonanon nalahomati do hami bainommu inna. Tapi Tuhan menjawab ungut-ungut nasidai. Idok matu si Musa. Iko leanok kutu nasida. Siap benua gijang sagu-sagu. Iko papungon nasidai sadari. Jalabonon na memulak. Marl lopit gadda. Sian na pinapungon nasida siapa hari nina. Di ujuni debata nasida taringot tu si panganoni. Apakah mereka setia taat kepada perintah Tuhan? Amanginang sejarah membuktikan mereka si panganoni terida mak karakterna, terida mak sifat ni nasida. Boy masa dui di tonga-tongannya kesehatan ropan.
Alan Panganon, buido dangarong marlapatan isiak katutur. Ilo kana manginang, taide ma Alan Panganon. Dangarong bidisi si metua, dangarong bidisi akka dongat tubuh, sadok butongan nau. Ima dirohani akka Israel na masa pada saat itu. Adong maun satabi mate-mate mangalang. Mereka tidak tahu semua itu karena Tuhan mengujuni nasida. Aharon yang berengotas sian Nabi Nahini debata tu nasida di konsep pertamaun. Amanginang kebutuhan kita memang banyak. Dada hola si panganon narikot satabi tu siubionon. Budok nakina dong nuna tuluhali mangan sadari. Didok do di tangiang alia manami di pengajaran di Yesus. Lehon mah si panganon nami ganupari sadarion. Dalam hata Indonesia, berilah makanan kami yang secukupnya. Pengertian makanan di son bukan hanya nasi saja, lauknya yang kita makan 3 kali sehari. Tapi lebih dari itu. Ima ngulu nasonang. Ahado kebutuhan waing. Mulu sinukum makan na tua-tua na tumua di son. Para lansia. Aha manarumikot si panganod di hamuak kamang. Aha kebutuhan narumikot di hamun waing. Hahi pasong. Kesehatan. Aha manarumikot nuai kebutuhan niya kaya nakota. Waktunya sudah seharusnya berumah tangga. Naing ma dipatongot Tuhani rokakna. Waktunya sudah memiliki cucu. Tuhan hadirkanlah cucu. Gudang kebutuhan ini termasuk primer dan sekunder narikok dihita siganupari. Ala memang berhak dohita sebuna pasugit boy doi marumakon hapuguson. Molotai tongi do amang di dia pe miat do halak batak. Sadok portibion dohonon adong do halak batak. Tabering tu pudi hinahatsi ningulu di bona pasugit. Tidak tahan di bona pasugit. Gabi mangaratto. Di pangarattoan gudang do tantangan hamaulon. Termasuk mana kita ringetu si panganoni. Anggiat adong kesadaran ketika kita kemanapun kita melangkah. Naing ma takas maruji-ruji dia dopan ni debata. Pabuah di sido hita di pasu-pasu di sarihon debata. Barangkali ada kita berpikir dah adong sakap putu sama rindaun. Ale gabi di sordau menemukan rokapu ina. Buidotong. Dan adong sakap nahina maringan marhuta sada di Samarindaun. Tapi disinilah dia diberkati. Itu semua karena Allah yang menentukan. Hidup bahen belajar sianaka hala Israel. Unang ma marungut-ungut melojuppa akka nahurang. Ngahurang si panganon nasida. Gabi marmungut. Istilah marungutungu tamang akainang Bibel tahun madok adalah sikap yang tidak percaya. Bahkan madabu tuna mangalo di bata. Ai mulo somangan jolmai gabi terjadi do ragam ni kejahatan. Nama nakko maun, nama bunuh maun. Dolan asing. HP bangsoi di sarihon debatado. Sungod dia do panarihon ni debatado nasida. Takas do idok barita nauli ia manginang. Saat malam tiba.
Tuhan berjalan bersama mereka dengan tiang api. Unang ngali nasida. Unang gabi hulumun nasida. Bahkan mereka diselimuti dengan tiang api itu. Asalas nasida di tonga-tonga ni perdalanan ni. Diariandai pena rak mardala du nasida rak dohot de bata marhite tiang awan. Obuni asa unang matutung kulit nasida. Unang gabi mohopan nasida hinorhon ni matanyari di padang gurun yang sangat gersang. Memang molota parahon sensigi geografis na didok sekitar 80 ribuan kilometer antara Mesir dengan Kanaan. Bodoh ditempuh dengan sebulan berjalan kaki. HP disod didok sampai 40 tahun nasida di parhorsihani. Bayangkan namanginang, selama 40 tahun Tuhan menguji mereka. Tuhan membentuk karakter mereka. Nga 3 generasi nasida di tongani parhorsihani di halongunani. Ini adalah gambaran perjalanan hidup kita. Tuhan yang memilih kita menjadi umat. Di dalam Yesus Kristus kita meyakini kita adalah umat yang dipilihnya. Terkadang kita mengalami suka dan duka, terutama taringot tu parnguluonon. Ahama profesita manginang meragam dora. Adong doina guru partiga-tiga. Adong doi perawat, adong doi polisi, adong doi TNI. Dumumi abang damren dison rapak kita marminggu nasida amang situpul doh inang. Semua kita Tuhan sudah persiapkan kebutuhan kita. Adong don di kejaksaan, adong don di kehakiman, adong don di berbagai profesi. Lumobi halak Batak naung marserak di Portibion. Secara iman dipakulingi terpohon dohita. Jangan pernah ragu akan pemeliharaan Tuhan. Unang mahita khawatir akan kebesaran Tuhan. Najolo budu hitamangan soadong pe lautna. Nihilaladu pe heado iba lautu huta pakat. Ay disido hutanyo puku sian dainang pangitubu. Matsay pugus hutai. Dungaria piasa bui manganidahan. Manugo unay hulang gadong do. Dangadong dongan ni soholan ikanasin. Matsayat simhian. Alimangulu do di bayad debata. Nuaing ngalam tabba bihamoraun ni halak Batak na pinasupason ni debata. Tarlumu bihita binaborha ni hapuguson mga ratto tuluat Samarinda Kalimantan Timur. Tahaprosyaido debata manarihon hita. Amin. Unang matarbigi halak Batak mamunu ala ni si Panganon. Unang matarbigi halak Batak merampok ala somangan. Kerjakanlah sesuai dengan profesi masing-masing di bagasan pos niroha di sarihod debatado hita. Lumobi mataringot tunamanganon amanginang. Di sido diuji karakter tak, di sido diuji debata siapakah kita. Mokus dohita, rakus dohita. Belajarlah kita menjadi seorang pribadi yang memang benar-benar diberkati Tuhan. Bukan hanya di sinamot, tetapi di etika, attitude. Tasarihon na dihumaliak kita. Satikos na manginang tukdo asin rohani debata.
manarihon akan natinopana. Nah di hari Minggu di Jamita 5.000 orang makan dijamu oleh Yesus Kristus dengan 5 roti dan 2 ikan sama dengan 12. Ai lobi 12 apang. Alai di tikion di pasunggul homuse. Karakter ni jolma taringot tu si panganoni. Nengadong ma attitude-nya. Unang holad dihita tasarihon dohok ma tuak kadongan. Imana perjulu siat tupuhona manginang naing relu konota. Napaduahon unang marungut-ungut. Upadua halihom manginang ungut-ungut ima rumang ni ganggu ni roha. Dohot roha naso marhauduhon tu debata. Bahkan ungut-ungut manait rohatta tu panari tahun dohot tu naholsoan. Bahkan memberontak. Mulujol maparungut-ungut. Aka manginang dangarong dison hasonangan. Ibereng utik marungut-ungut, iberengan marungut-ungut. Maka narung di detai paso ungut-ungut mi paso. Sebab ungut-ungut atau sungut-sungut itu membentuk pribadi seseorang yang tidak lagi mau peduli, bahkan memberontak kepada Tuhan atas semua kasih dan kemurahannya. Alani di bagasan Minggu Sadarion melotung jupak kita pia manginang aka hamaulon di ngolutah maruji-ruji mahita dia dopan ni debata. Apapun rencana kita, Tuhanlah yang menentukan. Taboto di doksi Yesaya dang sakapmu sakapun ina debata. Sakap ni debata sakap hatuaun. Rencana Allah adalah rencana yang membawa kita kepada hidup yang damai sejahtera. Hidup bahin mengadopi ngoluon harus bersama Tuhan. Disakap nai mahita mangudu sekalipun baru jupak kita sakap ni debata maralo turo hatta. Alai disido kita dibentuk menjadi pribadi yang turut setia. Apakah kita setia atau tidak? Termasuk dia kebutuhan tainak kinin. Ranu aingon ngagudang behita dada hola si panganon narikot di sadari ibe. Alai nunga di lehor debata di hita. Aka kebutuhan yang betul-betul membuat kita bahagia. Alai tohodo hita bahagia alani artai. Tohodo hita marlas niroha alani kasinamoti. Daun. Dak sinamot mabag kita marlas niroha. Sekalipun sinamot rikok doi mabuak kita tulas niroha. Gudang jol manuengom mamora. Marna punahon. Tapi hidup rumah tangganya berantakan. Molo tarinukon akamang lirik nied denakin napasahat piliak kita di ayat patuluhoni di dok songonon. Mau liate o Tuhan di rumah tangga nasonang godang do pasui nilehon mi rumah tangga nasonang. Kalau di hata Indonesia, rumah tangga yang rukun. Molo sinuk kumajuhitan waing, sejebu naki kamu amanginang. Mardami sonang dohamu, manang marungut-ungut. Manang samingguon, merbedai dohamu. Marsiat toat dohamu. Bohado kageleng ta. Rumah tangga ta, bohado. Narumikot nuaing kebutuhan adalah rumah tangga nasonang. Amin. Ayo gudang nuaing rumah tangga marsibut delen na.
Amattai lautusan, inattai lautusan. Najulu tiki pugus, rapak mangat dupi di jebu. Dung tebah morauni. Adong mobil ni amatta, adong mobil ni inatta. Marsi buat delenna. Kita diuji dari semua yang kita terima. Diuji dohita, tapangidu dak danak, ilehu dak danak. Ale gudang dunang dak danak dak tarurus. Mangalo tu natorasna. Om manuaing sahiknya kana tua-tua. Idok amatai, idok natorasna songonon tusan anak nai mangalo. Ngopis tarnuang dak danak. On manuaing akasahit. Kebutuhan kita adalah bagaimana supaya rumah tangga kita itu rukun. Anak-anak kita turut setia dalam iman. Jala margugu nasida hinorhonnya kapu dari natorasna. Lagu pambres madokon. Harta adalah hiasan hidup semata, kejujuran, keikhlasan itu yang utama. Harta dan sejenisnya itu adalah hiasan hidup semata. Sekalipun itu kita perlukan dan butuhkan untuk kehidupan bersosial kita. Lau pasangan petuhani mai. Alai tong konadong make jujuran. Ikonadong make tulusan. Damang dainang molo di pasu-pasu debata hita. Marhitiak kasih namoti. Tabay megabe pasu-pasu. Tuhara jauh ni debata. Marhite hidup sosial kita. Di tengah masyarakat. Di tengah-tengah ni huriaon. Taharikot dalam tarida patar. Huaso ni debata di tengah-tengah ni harajaun na. Lumubi marhite huriana hakabipi. Narung di Samarindaun. Isi rumah bayi ni hita. Lumubi di Sentosaun. Naik tapauli ruangan kelas. Inganan nyaka yana kota sekolah minggu. Ay ngahurang inganani. Ngadong di baik gabar di juluan. Songon dia konsep ni bangunan ni. Gereja bertumbuh bukan karena seseorang. Tapi karena bersama di dalam Tuhan. Amin. Gereja maju bukan karena seseorang. Tapi karena firman Tuhan hidup dan berkuasa. Terjadi itu atas setiap kita. Sahalinai saya sungguli hita kamanginang. Berilah, maka kita akan diberi. Nyatakanlah, hapor siautai, ay dipangulu debatado hita, disarihod debatado hita, taingok may debatado patupa, nariko di hita, ditopado hita di hari paunopon, namarlapatan sebelum hari paunoponi, nunga di parade di hita ka nariko di hita siganupari. Tatiyok may jala pos rohat tadi sarihod debatado hita lumobia kapino partai asal toktong duk jala satia tuibana. Na parpudisian jamita sadarion dipakulingi debatado hita bahwa dilihod do hita sagu-sagu hanguluan hobartu topik minggu sadarion debata mengalehon sagu-sagu hanguluan tu bangsona. Allah menurunkan roti kehidupan kepada umatnya. Dakulah di partibiok kita mangulu. Hirangolu prasatok do anggo ngolutta di portibion. Ngatabere nga kaamanginang. Adong dojol may mate makar. Dalam seminggu ini ada 2 orang tokoh orang Batak yang telah pergi meninggalkan kita. Jemaat kita dari HKBP Merak. Amang Nixon juga dengan Amang Simorakir. Adong donong sarumah tua. Adong dona mate makar. Portibion tempat kita Tuhan tempatkan untuk berkarya.
Nanang dohono di sona manginang bukan karena panjangnya usia, tapi bagaimana kita menorehkan karya kita, hidup kita memiliki arti untuk semua orang. Bicana dong tiki, bicana dong kesempatan, lakukan yang terbaik. Alai itu tahirim do hanguluan nama noktongi na duminggan jalan sumonang sian ngolu sinuaing ima ngolu nama noktongi. Perdalanan di ngolutta kamanginang sinuaingon menuju tuhanguluan nama noktongi do. Ima surgo hasonangan. Di Portibiodo hita dilehon kesempatan. Bagaimana titik berangkat kita menuju kehidupan yang kekal. Di dok hatan itu hatta di son. Sagu-sagu hanguluan. Ima si panganon partodion. Yesus mengajarkan cukupkanlah makanan kami nina. Berilah makanan kami setiap hari dengan secukupnya. Dada holan di perdagingon narikot. Alaidoh ma di partodion. Dia masih panganota di partodioni ima hatana. Dimulanai nungadong hatai. Hatai ima debata nang gabi jolma. Yesus Kristus. Ido panguluhok kita. Lumobi panguluhok kita siang gonggoman ni dosa dot hamatiani. Oleh kematian Yesus. Oleh darah Yesus. Kita telah dihidupkan. Taingok mai. Di namarulam nabadia hita manginang. Daging nai gabe roti hanguluan. Mudar nai gabe mamuri dosatta. Gabe tu hanguluak kita. Alani molotungpe si patai kon. Tajalo ta adopi hamaolon. Si patamale, si patamauas. Jalalo jahita kamanginang. Taingok mak. Namardalad do hita rap do Tuhani. Menuju kepada kehidupan yang kekal. Ima Yesus sadiri. Jala na say margugoyhok kita. Marmahani hita dinasa ngulut tabe. Toktong mahita marpos ni roha ay ibana do sagu-sagu hanguluan di hita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate marohan nami di Tuhan naung paradihon hanguluan nami di bagasan Yesus Kristus. Ima sagu-sagu natuat sian banua gijang hanguluan ni partodion nami. Yesus Kristus do Tuhan na paradehon hanguluan nami. Tagan di portibiope Tuhan porsia do hami. Saihodo na manarihok kami di ngulu narikot di hami bi. Di kebutuhan sehari-hari. Di kebutuhan primer sekunder. Rodiaka ragam ni nahu hari kotok kami. Asi maroham. Pasaut maka nadinggani di hami. Pasonang rohanami. Padami jala pasonang rumah tangga nami. Imana rumikot di hami Tuhan. Mian hatam. Mian lasni roha holong. Dohot akka pasu-pasum di hami. Mauliate hatam na manungguli patuguhon. Dohot mangarahok kami tulomo ni roham. Ali Tuhan nami sian minggu sadarion. Martangiang dohami ditongani parminggon namion saya pasu-pasu ma sudi hami na pungudison rumah tangga nami ianakon nami rodiak kanau parsitta hami saya pasau ma akan nadinggani di hami tuak kaya nakon nami pinopar nami be dia kaera na majuon homa na mangalinggumi na sida jala ajari na sida toktong marhatauon satia jala toktong marhaburjuon di bagasan holong na siyako. Holong marna tua-tua. Jala satia tuhoali Tuhan. Mungatikina na sida kanang marhasohotan. Homa pasauton. Jala loas mana sida Tuhan. Marsaripe ditik kinabi. Akan naung marsaripe nawasan na masihol dia kahagabion. Say homa na pasahaton itu na sida. Aka na mangaluliak kaulaon na. Say patongon ma narikot. Ulaw na sida, asaboy na sida mangan. Asaboy na sida marlas ni roha. Suang songonima akan natua-tua. Say toktong na sida margugu di hatu-tuaon na. Tiur roha do pikiran na sida. Akaruas mo na tongod di baga sa parsahiton. Di jabu manang di rumah sakit pedirawat na sida. Tukdo huasom di bagasan Jesus.
laho maddauni nasida. Saya pasu-pasu makna sa proses pangubatan nasida. Asa tu hamalu moni di ujungna. Jalaho mana manut Tuhan. Suang songonima Tuhan dia ka program ni huriamon. Saya pasik kok mak lumobi di pembangunan gedung sekolah minggu. Nanang tabaan nami akainganan pengajaran to ka sekolah minggu. Saya parade mak narikotu si jala pos dorohanami nama mora doho Tuhan. Hamorau mido papataromu marhite ruas ni huriam. Jala marluba marsiadu lahu patu pahuni sikop di bahinommu. Molu di bagasan asin rohap kami mangulu. Suang songonima di panitia tahun oikumene inklusif. Na paradihon penyambutan perayaan HUT RI di tahunon. Saya parade rohana side Tuhan toktong marlas ni roha lahu mangula akka tanggung jawab na pinasahat ni huriam tu nasida. Toktong marlas ni roha jala disudia kaulau nami dia ka pertandingan perlombaan sadadalan nami di Tuhan patuduhon kebersamaan ni rahuk ni holong mak. Dau masya kami karohalate hosom teal alai roha holong masuan asa marhite ka ulaun kegiatan ni huriamon gabi jupak kami ngulu namar hasonangan namar dami do namar las ni roha sudi hami napungu disod di berbagai profesi ulaun nami be pasik kok mahami dia ka ulaun ni jala gabi pasu-pasu hami mananga hapi profesi nami Tuhan dalam nami may pasanga pokok mamuji jala toktong marlas ni roha asiroham Tuhan sudi ngulu nami di manipat sadarion pasahat tami matuhogong gomahami di bagasan linggoman nias ni roham namarlas ni roha akana marulang tahun pasik kok ma las ni roha nasida jala tabaya kaumur nagajang di nasida di homa hasangapon rodi pujian saling lilingna di bagasan Yesus Kristus jala mahami martangi yang tuho amin. Maredde mahita huhuta pasaha ma piliata pilihan 2. Yesus,
bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutos. Upasahat tami masiyan na nilehon mi tuhami, pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhase ang hami pilianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami, marhiti-hiti togdim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaun, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajalo mapasu-pasu sian Tuhan deba. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan deba tamaho. Disodakon Tuhan deba tama buhina tuho. Jala asi marohana mida. Didopakon Tuhan deba tama buhina tu. Jala dipasaurhon madamena tutodim.